السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنت تسمعوني مزيان؟ كتسمعوني مزيان؟ شي واحد اكتيفي غير الميكرو باش ما عرفش واش كتسمعوني مزيان ولا لا. شي واحد اكتيفي الميكرو ويهضر غير بشني غير باش ما عرفتش واش الصوت واصلكم ولا لا. مزيان مزيان سالم صافي غير نبداو نديرو ان شاء الله نديرو الكوريكسيون دو فوا كونترول الجبر الانستال الجديدة العام اللي فات صافي دونك ان شاء الله نحاولوا نكونجيو لو ماكسيموم بوسيبل ان شاء الله. دونك كنبداو بليكزيرسيس ان. دونك شنو عندنا ليكزيرسيس ان سوا ايتيغال ا بلس بي راسين دو تيلكو اي بي ابارسين ا زد 3 زد اون ادمي كو ا بلس ايتانانو كوميتاتيف يونيتير. دونك سي اكس ايتيغال ا بلس بي راسين دو اون بوز ان دو اكس ايتيغال ا او كاري موان دو بي او كاري. لا كيسيون سي دو مونتري que quel que soit x et y appartiennent à croix A, on a n de x, y est égal à n de x, n de y. Donc, on va voir la question. Hein? Donc, soit x, y. Donc, l'exercice 1, la question 1. Donc, la première question. Donc, on a juste des éléments, soit x. Là, on se voit, voilà, x.
تصادم واقع لو وقع شي بروبليم دو كونيكسيون كان تصادم حيت اليوم في مدينة فاس كاين الشتاء كاين الشتاء بزاف كنعتقد كان غير كنعتذر غير وقع غير واحد البروبليم دو كونيكسيون حيت ملي كطيح الشتاء بزاف كتوقع حنا ديجا نفس ديجا شويه مشكل الكونيكسيون دونك غادي نكملو دونك خدينا سوا اكس اي كريك دو زيليمون غادي ناخدهم دو زيليمون سوا اكس اي تيغالا بي راسين دو اي اي كريك ايغالا اكس A prime plus B prime racine de appartient à A. Voilà. دابا كنعتقد مزيان ياك دابا مزيان ثانيه مزيان الصوت لحد الان ماشي واحد السي في المريو قلنا هنا بنتي مزيان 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 صافي داكور دونك غادي نكمل فوالا دونك كنعتذر غير حيت كان عندنا غير واحد البروبليم ديجا كان كونيكسيون هذاك مع الشتا دونك غادي نبداو بهاد لا كيسيون اللي بقينا فيه دونك خدينا سوا اي بي سوا اكس اي كريك Deux éléments. X et Y, deux éléments appartiennent à A, c'est-à-dire que A et B appartiennent à Z. Donc, on va calculer d'abord X et Y. Je vais faire X et Y. X et Y, c'est égal à quoi? Donc, on va remplacer X, il y a A plus B
racine de facteur y, c'est a prime plus b prime. Donc, nous donc je n'en x est égal à a plus b racine 2, facteur de a prime. Donc, je vais remplacer. Donc, je vais remplacer. Donc, Mariam, désactivable, c'est le mec, non? Voilà, chokran. Donc, on a radin remplacé A ou B, donc ceci égal, donc c'est A, a de ready calcul, ça, a de radin développé, a de chi. Donc, je n'en radin le cas, donc c'est A A prime, A A prime, plus 2 B B prime, donc plus A B prime, plus A prime B racine 2. Voilà, donc après on va calculer N de X, Y. Je vais faire tout ce que je vais faire. Je vais faire N de X, Y. Allez, non, c'est déjà, je vais faire un peu. Non, c'est ça. Allez, non, c'est de l'exercice. Déjà, on a fait ça. Déjà, on a affiché nous. Donc, حيتوما اللي صارتوا لي هذا ال... فوالا دونك بالنسبه لهنا هنا ملي نحطوها عاوتاني دونك ديجا ماما انا ندخلك لهذا من هذا ندخلك ابنسي هذاك ندخلك جي واحد ماما يتكلف انا ديجا انا من كان شي كيسيون ديجا راني غادي نافيشي هنا من نجي ندير شي كيسيون كنافيشي يعني في ليكزيرسيس ان هو هذا ما مازال يلاه بدينا دابا قلنا خدينا هذا لونسومبل دونك غادي نبينوا انها ان ان دو اكس اي غريك ايتغالا ان دو اكس فوا ان دو اي غريك هنا غادي نصاوبوا الكابنسي صافي من سالي هذا نتواصل معايا نصاوبوا لك دونك غادي نكملوا دونك غنمشي نحسب قلنا غادي نحسب كل حاجه بوحدها غادي نحسب ان دو اكس اي غريك حنا شنو عطاونا عطاونا اون جينيرال عطاونا ليكسبريسيون ها هي عطينا ان ديال اكس اش كتساوي هي ها هي عطينا هنا في هاد ليكسبريسيون اون بوز ان دو اكس هي ا او كاري موان 2 بي او كاري يعني لا بارتي ريال كنديرها او كاري دونك هاد لا بارتي ا موان 2 بي او كاري دونك نمشيو نونبلاسيو هنا دونك سوسي ايغال دونك ان دو اكس ايغريك ايغال بحال اللي هادي هي ا ديالنا هادي هي ا ديالنا وهادي هي بي دونك ان دو اكس ايغريك ايت ايغال دونك شنو غادي تجينا غادي تجينا هذا او كاري دونك ا A prime plus 2 B B prime au carré moins 2 A B prime moins 2 A B prime A B prime plus A prime B le tout au carré. On développe l'expression, donc on aura c'est a a prime le tout au carré, a a prime le tout au carré moins 2 a b prime
au carré. Donc, moins 2 A A prime B le tout au carré. Donc, plus 4 B B prime au carré. Voilà, d'autre part, d'abord, on va faire un peu de temps. On va faire un peu de x fois n et de y. D'abord, on va faire un peu de temps. N de x fois n de y. D'abord, on va faire un peu de temps. N de x fois n de y. Donc, on va faire un peu de temps. N de x. N de y. لا لايف مزيان لايف ياك خدامكم لايف مزيان ماتش لايف شو بونس مزيان امينه ولدي لايف مزيان خدام لك ياك ولا كاين شي اشكال غير شي واحد غير مزيان ولدي امين مزيان دونك ان دو اكس ان دو ايغريك غادي نونبلاسي شنو هي ان دو اكس غادي نمشي نعوضها هاد ان دو اكس اللي عندنا هنا غادي نونبلاسيها بالاكسبرسيون ديالها دونك اي تيغال هي A au carré moins 2 B au carré facteur. Alors, c'est un y, gradé machine en place et à 9 tarika. Donc, je suis à un y, il y a A prime au carré moins 2 B prime au carré. Vous allez développer l'expression. Donc, j'aurai donc c'est A A prime au carré. Le tout au carré. Donc, moins 2 A, B prime, le tout au carré. Donc, moins 2 A prime, B, le tout au carré. Donc, plus 4 B, B prime, le tout au carré. Voilà, il a mis une comparaison à l'aide. Donc, on a dit que du n de x. Abnse, abnse. Oui, ça. Du n de x, y. Il a comparé à l'homme. N de x, y. Égal n de x, n de y. Voilà, donc dans la question, donc on a un n de x, y est égal. Voilà, on a deux la question. Donc la question 2, on déduit que x appartient à A, à point, si et seulement si n de x est égal à plus ou moins 1, ou A point, et l'ensemble des éléments inversibles de A. Il y a l'ensemble des éléments inversibles de A. Donc, on a une équivalence. On a une équivalence. Si et seulement si, équivalence. دائما ملي يكون عندي ايكيفالونس يعني خصني نمشي نفكر انني ندير ريزومون بار دوبل امبليكاسيون وغالبا ما كيكون واحد لامبليكاسيون واحد شي شويه سهل والاخر فيه شي شويه ديال التمارة دونك هنا غادي نمشي نريزوني بار دوبل امبليكاسيون غير عافاكم غير الا كان شي واحد سير ابنتي غير شي واحد يديزاكتيفي الميكرو الا كان شي سؤال اكتيفي الميكرو يسول هي باش ما يكونش صداع وصافي هي باش ما ي... اللي عنده شي سؤال اكتيفي الميكرو ويسول مرحبا دونك دابا غادي ندوزو لا دوزيام كيسيون كما قلنا غادي نجاوبوا عليه بار دوبل امبليكاسيون دونك لا دوزيام كيسيون غادي ندير لامبليكاسيون نبداو بهاد لامبليكاسيون هادي ديريكت فوالا اون فا سي بوزي دونك اون فا سي بوزي كو اكس انفيرسيبل نفترضوا بان اكس انفيرسيبل وغادي نبينوا ان ان دو اكس est égal plus ou moins 1. Voilà, donc supposons soit x égal à A plus B racine 2. Donc supposons que x est inversible. Supposons que x est inversible, donc d'inverse,
d'inverse. Donc d'inverse, on se met au matin x prime. Voilà, d'inverse x prime. Alors, donc n de x x prime. Donc je n'ai inversible. Donc je n'ai on a donc x fois x prime égale l'élément neutre c1. Donc n x x prime égale à 1. Voilà, 1 de A. Qui est qu'une des notations qui est qui dit 1 de A. Qui est le mouchkil. Je vais le 1, il y a l'élément neutre pour la deuxième loi. Donc, comme je suis un 1 de x, y égale à quoi? 1 de x, x prime. 1 de x, x prime. Je nous ai x, x prime. Je vais le remplacer. Il y a 1 de 1. Ou n de 1, شحال كتساوي؟ كتساوي هي واحد. علاش؟ لاحظوا معايا علاش كتساوي واحد. اون جينيرال، إلا كان عندي واحد ليليمون ان ياك سيكري سو فورم ا بليس بي راسين دو، قلنا ان ديالو واش كتساوي؟ هي ا أو كاري موان دو بي أو كاري. موان دو بي أو كاري. دابا هاد الواحد ديالنا يمكننا نكتبو على شكل هو واحد زائد صفر صفر غاسين دو هكا يمكن لي نكتبو 1 بليس 0 غاسين دو فوالا دونك ان ديالنا شحال كتساوي بحال اللي هذه هي ا و بي ديالنا هي 0 ا هي 1 و بي هي 0 يعني اننا ان دو 1 شحال كتساوي هي ا او كاري اللي هي 1 او كاري دونك موان 2 فوا بي او كاري اللي هي 0 او كاري يعني هي 1 داكشي علاش كتبت هنا ان دو ا هي ا هاي كتبت هادشي علاش كتبت هنا ان ان دو ان هي ا مزيان مهم هادشي غير باش شرحت هادشي غير باش شرحت علاش ان دو ان هي ا دونك ان دو ان انتيغال ان اي دونك وحنا ديجا بينا ان ان دو اكس حنا قبيل لاحظوا معايا قبيل شنو بينا بينا ان ان دو اكس ايكغيك هي ان دو اكس و ان دو ايكغيك هادي عاد بينا في لا كيسيون بريسيدونت دابا غادي نابليكي هذا ريزلت ناخذها ناخذ ايغريك هو اكس بريم ناخذها نابليكي هذا ريزلت غادي نابليكيها على اكس اكس بريم فوالا دونك اش كتساوي هادي غادي نابليكي عليها لا كيسيون بريسيدونت دونك هي غادي نابليكي هنا اش كتساوي هي ان دو اكس ان دو اكس بريم فوالا انا اش كنعرف لاحظوا معايا ان ان دو اكس وان دو اكس بريم اور اور ان دو اكس وان دو اكس بريم ابارتيان ا زد ابارتيان زيد علاش حيت لاحظوا معايا حيت ان دو اكس هي في ليكسبرسيون ديالها جو بونس راه كليغ حيت عندنا في ليكسبرسيون ديال ان دو اكس شنو قلنا ان دو اكس هي ا او كاري موان دو بي او كاري وديجا انا كنعرف بان ديجا ا او بي راهم في زيد ا ابارتيان زيد دونك ا او كاري هذا راه ابارتيان زيد بي في زيد يعني موان دو بي او كاري حتى هذا في زيد دونك لا ديفيرونس راه في زيد لكن البرودوي ديال جوج الاعداد في زد كيساوي واحد هما بجوج بهم كاينين في زد ان دو اكس وان دو اكس بي بجوج بهم كاينين في زد والبرودوي ديالهم كيساوي واحد كاينين جوج حالات اما هاد ان دو اكس اما ان دو اكس بي اما هم كيساوي واحد ولا بجوج بهم كيساوي ناقص واحد عندي غير دوكا اما بجوج بهم كيساوي واحد ان دو اكس كتساوي ان دو اكس بي كتساوي واحد ولا ان دو اكس كتساوي ان دو اكس بي تقال موان زان دونك اللي هي لي باغي دو دونك انا ما خصنيش ان دو اكس بي غادي نكتب غير ان دو اكس دونك ان دو اكس ايتيغال سوا سوا ان سوا موان زان ايغال
سواء ان سواء موانز ان. واش كاين شي سؤال بالنسبه لهاد لا كيسيون؟ اللي عنده شي سؤال اكتيفي الميك ويسول. قبل ما غادي ندوزو لامبليكاسيون ريسيبروك مزيان. دابا غادي ندوزو لامبليكاسيون ريسيبروك. دونك اون فا سيبوزي مزيان. دوزا غادي ندوزو لامبليكاسيون ريسيبروك. اون فا سيبوزي كو لا نورم لا نورم الجبريك تيغالا بليز او موان بليز او موان ان. Donc, réciproquement, donc supposons, supposons que n de x égale plus moins 1. Voilà. Donc d'abord, on a un x inversible. Donc il faut montrer que le x est inversible. Donc on a. Donc 1 sur x égale. Donc directement, c'est 1 sur a plus b racine 2 est égal. Là, on va regarder le conjugué. Donc, le conjugué, je vais regarder 1 moins b racine 2 sur a au carré moins 2 b au carré. Voilà, je vais supposer que n de x est égal à plus ou moins. Je vais regarder n de x, c'est a au carré moins 2 b au carré. Donc n de x il y a a au carré. Donc je n'aurai pas de remplacer a au carré moins 2 b au carré. Donc je n'aurai rien à remplacer, on remplace a plus ou moins 1. Donc ceci égal, donc c'est a moins b racine 2. Donc, on va remplacer, a au carré moins 2b au carré, soit égal à 1, soit égal à moins 1. Donc, on va directement on a a moins b est égal plus ou moins 1, a moins b racine 2. Voilà. Ou on a l'élément qui nous a mis a. Alors, on a a, là, nous disons, a, nous y a a, c'est les éléments qui s'écrivent sous la forme, qui s'écrivent sous la forme, a plus b, racine 2, tel que A et B appartiennent à Z. Voilà, donc il y a l'anneau d'Yanna A. Il y a l'élément A, plus ou moins, qui est l'anneau d'Yanna A. De plus, il est le produit, il est de plus. Donc, je n'ai pas d'Yanna A, qui est X, donc fois. Donc, 1 sur A plus B racine 2, c'est égal à 1. Voilà. Nous avons fait le produit de l'élément. Nous avons fait le produit de A. De plus, le produit de A fois B racine 2, nous avons fait le produit de A. Voilà. Donc, l'élément 1 plus B racine 2, inversible, ou l'inverse de A. هو هذا هو ان سيغ ا بليس. دائما خصكم تاكدوا من ان الانفيرس يكون كينتمي لانو. اش غنقول في هذه الساعه بانه انفيرسي. دونك اي بار سويت اللي عنده شي سؤال اكتيفي الميكا ويسول. مرحبا نجاوبو. اي بار سويت دابور خصكم تاكدوا ان هاد ان سيغ ا بليس بي راسين 2 كينتمي لانو. واخا دير هاد البرودوي كي سي فغي البرودوي ايكال ا 1. Il faut mentionner que l'inverse appartient à A. Et par suite, X qui est égal. Alors, après, comme on a désactivé le mécanisme, c'est le bras, c'est géré, parce que je me suis dit que ça fait. C'est le mécanisme qui est au canon. Désactivé le mécanisme, c'est le bras, c'est le bras, c'est le bras.
مرحبا ولدي، غير باش ما يوقعش ستار صافي. اي بار سويت دونك اكس كي تيغالا ا بليس بي راسين دو اي انفيرسيبل دانفيرس دانفيرس لانفيرس ديالو هو x moins 1 qui est égal à 1 sur a plus p racine 2 qui est égal plus ou moins 1 a moins p racine 2. Voilà. Donc, quand on fait ce sujet, j'ai oublié, Salina, on dit le sujet à la sujet à la montre quoi et intègre. نورمالمون كتعرفوا بان شنو معنى انتيغ الا كان اكس ايكي باغي تيغالا زيرو امبليك كو اكس ندير لا رابيل سي ميو دونك رابيل ولكن انا هنا ما نحتاجش نبين هاد الديفينيسيون هنا غير سوفي دو فيغ نقول واحد الغومارك بسيطه وهي اللي تعطيني ديريكتومون ان هاد لانو انتيغ دونك ا انتيغ سي اسم ما كانت عندي ان نانو سوا ان نانو النانو voilà on dit que a y intègre donc définition شنو معنى intègre يعني الا كان x fois y égale à 0 implique que a et intègre si et seulement si quel que soit x, y appartient à A, il est qu'un x, y égale à 0. Donc ceci implique soit x égale à 0. Ou bien y égale à 0. Voilà, il y a intègre. Qui est liquide par contraposé, qui est liquide par qui est x différent de 0 et y différent de 0 implique que x, y différent de 0. Donc, il y a 0 de 0 de l'anneau. 0 de l'anneau, 0 de A. Voilà. L'artum, je vais dire la définition normalement. ما غاديش نمشي نخدم بهاد ديفينيسيون غادي ندير غير واحد الغومارك بسيطه اللي غادي تعطيني مباشره الانتيغريتي حيت الا كانت عندي ا انو و بي سوزانو دونك ندير واحد البروبوزيسيون الا كانت عندي ا انو و بي ان سوزانو دو ا الا كانت لانو ا لان سيتادير اللي كبيره لانو مير الا كانت انتيغ حتى ديك السوزانو ديالها حتى هي كتكون انتيغ دونك سوا دونك ناخذو النانو اي بي ان سوزانو un sous-anneau de A. Donc, si A est intègre, le quand A intègre, automatiquement, c'est B sous-anneau de A, c'est que tu voulais intègre. Voilà, donc, cette remarque, elle dit que cela est bizarre. C'est bien que le bon comme l'intégrité, je ferai où je suis, où je vais sous-anneau de A, donc, bien. الا كانت لانو الكبيره بحال انتيك دونك اوتوماتيكمون ديك سوزانو ديالها كتكون حتى هي انتيك الوغ بي اي انتيك Voilà, donc, il suffit de dire que
انتغر كار سو زانون غادي ناخذ لانو كبيره هي السي لو دو بليس راه ماشي غير انو السي لا سي تانكور دونك لا كيسيون 3 La question 3. Donc, on applique la remarque les codes de confiture. A intègre. A y intègre. Car. Marche la question. Je vais qu'il s'enregistre. وي ماشي دابا المشكل مع دابا هاد الكونيكسيون ما كتحش كيوقع غير دي بروبليم دو كونيكسيون ا انتغر من الواقع نحطو لكم في الجروب نحط الواقع في الجروب الواقع نحطو في الجروب لا ما ساجوس كتبوا حيت الواقع ديجا نحطو في الجروب ا انتغر كار كاين عندنا جروب واتساب انا نحط لكم مثال كاين عندنا ديجا جروب كاين واحد الجروب واتساب انا دونك كار سوزانو دو سي نحط حتى اللين ديال اللي بغيت يعاود يتفرج في اللايف سوزانو دو سي فوالا دلانو سي مني دلا لوا بلوس برودوي Voilà, il suffit de dire que sous un nom de C. Yani, bla, man, htaj, had, l'remarque, hadi, moumkin, t'khdmo, bzaf, d'khtarat. Yitlab, mennek, l'intégrité. Mashib, d'avat, bin, bn, x, y, égale à 0, implique que x est égal à 0, y. Donc, il suffit de faire de la remarque. Voilà, donc, ndouzoun, kmlo. Kanatakad, had, l'exercice, salina, mnon, ndouzoun, l'exercice 2. L'exercice, donc, kalouna. On définit A est égal à A plus GB tel que A et B appartiennent à Z où G est égal à l'exponentielle de IP sur 3. Montrer que A est un sous-anon de C. D'abord, il faut montrer que A est un sous-anon de C. C'est-à-dire, il faut montrer que A plus est un sous-groupe de plus réanimer la stabilité pour la loi produit. Voilà, donc il suffit de faire C, donc on a un C, Donc, l'exercice 2. L'exercice 2. Donc, la première question. Donc on a juste les éléments. Donc, un bim, on a A plus est un sous-groupe. Donc, ou le hajab, je suis un sous-groupe, un bim, un vide. Un bim, de a A. On a démontré qu'on a un non vide. Il est clair qu'au un non vide, il suffit de prendre le 0. Le 0 appartient à A pour A égale à B égale à 0. Donc 0. On a 0 appartient à A. Donc, on a dit qu'on a un sous-groupe. Donc, on a dit qu'on a une machine qui a un non vide. Donc 0 appartient à A pour, il suffit de prendre. De prendre A égale à P égale à 0. A égale à P égale à 0. Voilà. Donc d'abord, on a juste les éléments, soit. X et Y. X est égal à A plus BG. Et on dit virgule, c'est mieux. D'ailleurs, même si le bon compte montre Suzanne, parce qu'on s'en a les étapes, pas de l'équipe de la bonne somme. Et B'G appartient, jugeons dans A. Donc, la machine bien bien x, y montrant que il y a une machine bien sous-groupe. Il y a une machine bien sous-groupe. L'étape l'oula, il y a des leaders de l'oula. Il y a une machine bien sous-groupe.
من بعد غادي ندير لا ستابيليتي بوغ لا لوا برودوي. دونك باش نبين باش شنو مازال خصني نبين ان مونطرون كو اكس موان ايكغيك ابارتيان ا ا. Voilà, donc je pense qu'il est clair la différence. Donc x moins y égale, donc c'est directement c'est a moins a prime, donc plus b moins b prime g. Voilà, qui est égal à a seconde. Donc ça, on peut l'écrire sous forme c'est a seconde. Plus b seconde g. Moins a. B seconde. C'est b prime. Voilà, donc il est clair. Donc la différence, est-ce qu'il se balade chez le HEDA? Had ou juge bihom après la Z? Had les deux éléments, had ou had A seconde ou had B seconde, HEDA, c'est un élément de Z. Même ça, c'est un élément de Z. Voilà, donc d'abord, il y a la troisième, mais elle est la condition telle que je suis bien sous un ou à la stabilité. Je n'ai pas de juge les éléments X, Y, ou bien le produit de l'homme qui est un. غير بالنسبة لهذا النومبر جي غادي ندير واحد الغابيل بالنسبة للنومبر جي. هذا النومبر هذا كلاسيك كي كاين في هذا النومبر جي كاين في في الكومبلكس في الاناليز كومبلكس وراه ديجا كلاسيكي هذا النومبر جي عنده سيغتان بروبريتي. غادي نكتبوها غابيل ندير واحد الغابيل قبل ما غادي ندوز نبين النقطة الثالثة ديال لا ستابيليتي بور لا ملتيبليكاسيون. Rappel. Donc, g est égal à c exponentielle i de p sur 3. Voilà, donc g, comme on a qui veut faire certaines conditions. Donc, parmi les conditions, g carré égale à g bar. جبار هو لا الكونجيكي. وعندي واحد البروبريتي وحده اخرى ان ان بليس جي بليس جي او كاري ايغالا زيرو. فوالا هاد لي تخوا بروبريتي مرتبطين بهذا لو نومبر كومبلكس جي. الناس اللي كانوا عاملين فاسيون سمارت جو بون راه كيعتبروا كيعرفوا هاد الشيء راه صدق لهم تعرفوا على هاد لو نومبر جي. دونك بالنسبه للناس اللي مازال اول خطره كيشوفوه ماشي مشكل عقلوا هاد لي بروبريتي ديالو حيت كيتحتاج بزاف. فوالا دونك هادشي غادي غادي علاش كتبتو غير حتى نحتاجو دابا هاد لي بروبريتي. دونك ناخذ نمشيو نحسبوا اكس. دونك نفس الشيء نمشي ندير اكس ايكغيك. دونك نبي لا ستابيليتي بور لا ملتيبليكاسيون. دونك اكس ايكغيك دونك ايغال ا كوا نعوضو. دونك سي نعوضو اكس باغ سا فالور سي ا بليس بي x شنو هو؟ هو a plus b g. شنو هو y؟ هو a بريم plus b بريم g. دونك غنديفلوبيو هاد الشيء. دونك شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو سي a بريم a a بريم plus a b بريم g plus b a بريم g plus b b prime g au carré. لاحظوا معايا بالنسبه لهذا نرجعنا لهذا الغابيل اللي درت لكم هنا. شنو هذا اش كيعطيني من هذا الغابيل؟ يمكن نخرج شحال كيساوي جي كاري اون فونكسيون ديال ان اي جي. جي كاري اش كيساوي؟ ايغال موان زان موان جي. علاش كتبت هذا؟ باش نوبلاسي جي كاري حيت انا لي زيليمون ديال لي زانو ديال لانو ديالنا هما اللي كيتكتبوا على شكل هما اللي كيتكتبوا سيكري سو فورم ا بليس بي جي. ما فيهمش جي او كار يعني كيتكتبوا على هذا الشكل افيك ا اي بي ابارتيان ا زيد. يعني اي اليمون كاين
باش يكون كاين تسامي لا نقص نكتبوا على هذا الشكل ا بلس بي جي تيلكو اي بي ابارتيان ا زد داكشي علاش غادي نحيد هذا جي كاري باش هذاك غادي نون بلاصيو جي كاري ماشي بالضروره حيت كلاسيكي ماشي بالضروره ولدي يعطيهم لكم ممكن ما يعطيهمكمش نهائيا وراه ديجا راهم الكونترول ما عاطينهم شاف الكونترول ما عاطينهمكمش ما عاطينكمش شنو هو ما عاطيكمش هادشي في الكونترول يعني اللي ما كانش حيت باش قلت لكم الناس اللي ديجا قاري السوس سمارت راه سبق لهم تعرفوا عليه يعني عندهم كلاسيكي يعني شي حاجه اعتياديه جو بونس الناس اللي كانوا بي سي ربما ما سبق لهمش ما عرفتش واش يكونوا يخدموا معاهم ولا لا اللي مازال عندك كاين شي كيس واحد اخر دقيقة ونكملوا عفاكم دقيقة ونكملوا دقيقة ونكملوا غادي نكملوا كما قلت لكم هذاك بالنسبه لو نومبر جي ماشي فورسيمون يعطيهم لكم ماشي بالضروره يعطيكم ديك لو نومبر ديك لي رابيل اللي كتبت لكم انا ولكن كما قلت لكم الواحد يعني ديجا قرا دابا خدم هذا باش قلت لكم راه مزيان قبل كتبتو مزيان لي صاوب لو قلت له مزيان هذا الريفيزيون مزيان واحد يخدمه مزيان دونك غادي نكملوا دونك ايت ايغال دونك سي ا بريم بليس ا B prime G plus G plus B prime moins 1 moins G. Donc ceci est égal. Donc gradin factorise G. دونك كتبقى لنا هنا ا بريم دونك موان بي بي بريم دونك بليس ا بي بريم بليس بي ا بريم موان بي بي بريم جي فوالا دونك وهاد لي ليمون الي كلير لاحظتوا معايا كاع هاد لي ليمون هذا راه كينسامي ابارتيان زد ندورو شي اسوغونت ولا شي الفا ولا لي بغيتو ولا شي بيتا المهم هو انه يكون هاد العدد راه كينسامي زد نفس الشيء هذا راه في زد
Voilà. Et par suite, had l'élément, had appartient à A. Voilà. Minute le bon menace Suzano, had les étapes leaders de Tlata. غادي نقطع الاولى ونقطع الثانيه هاد لي زيتاب ثلاثه هما اللي خصنا نمونطريو عليهم مبين في الاول بان سو جروب هاد جوج الاولى هاد لي دو كونديسيون الاولى كيعطيوني مع سو جروب مازال لي الكونديسيون الثالثه لا ستابيليتي هاد لا ستابيليتي يعني كناخذ اكس و واي وكنبين بان اكس واي كينتميو لها هاد التخوازيام كونديسيون هو اللي كيعطيني سوزانو فوالا اي بار سويت دونك اي بار سويت A est un sous-anon de C. Ainsi. Est un sous-anon de C. L'un de chez soi, l'hadzaï, activez le mec, ou sous. L'un de chez soi, l'mahba. اللي عنده شي سؤال اكسيفي الميكا ويسول نجاوبو الا ما كانش شي سؤال ندوز عاوتاني نكمل مزيان دونك ما كاينش كنعتقد ما كاينش شي سؤال دونك ندوزو لا كيسيون 2 دونك لا كيسيون 2 قالوا لنا مونتري كو سي زيد ابارتيان ا الوغ ان دو زيد ابارتيان ا زيد فوالا دونك ناخذ سوا زيد ابارتيان ا دونك سيكري سو لا فورم Donc, soit Z est égal. Donc, les éléments de l'anneau s'écrit sous la forme. Donc, A plus BG appartient à A. فوالا دونك نمشيو نعوضوا جي دونك نمشيو نحسبوا نعوضوا ديجا جي جي ايغال قلنا هو اكسبونونسييل ديال اي دو بي سور 3 كي ايغال ا سي موان الى حسبناه هو موان زان سور موان موان ان دومي بليس اي Racine 3 sur 2. Voilà, on va dévoiler le cosinus de l'expo de 2p sur 3 plus i sinus de 2p sur 3. Donc, c'est moins 1 demi plus i racine 3. Donc, comme je suis bouche, nous avons déjà un 2z est égal à la norme de z au carré. Donc, un 2z. Donc, mon bas charal, donc z égale. Donc, Z en a un dos, j'ai rien en place. Donc, c'est A moins B sur 2. Donc, plus I B. Donc, voilà. Donc, comme je suis un N de Z. N de Z est égal. Le modèle de z au carré. Donc, le modèle de z au carré, donc c'est a moins b sur 2 plus i racine 3 sur 2, le tout au carré. Voilà, qui est égal. Donc, la sébina, c'est a moins b, c'est le modèle au carré. Le modèle de z, alors déjà, c'est pour le compresser à fois. Là, quand on dit z un nombre complexe, Donc, si créé sous forme A plus IB ou bien X plus IY, je trouve un nombre complexe. Donc, le modèle de Z est égal à racine X carré plus Y au carré. Donc, A, le modèle. Donc, le modèle de nombre complexe soit A moins B sur 2 plus donc 3B au carré sur 4. 3 sur 4 B au carré.
Voilà, donc là, on a les calculs si a au carré, donc j'aurai si a au carré moins ab plus b au carré. Voilà, donc c'est n2z. Donc là, il est clair, c'est n2z, il est clair que n2z, ab appartient à z. Donc a au carré, ça appartient à z, ou ça de même appartient à z, ça appartient à z. Donc, il est clair que N2Z appartient à... Donc, N2Z qui est égal à A au carré moins AB plus B au carré appartient à l'ensemble Z. Voilà, d'abord, le السؤال رقم ثلاثة لا كيستيون 3 قالوا لنا سوا زيد ابارتيان ا مونتري كو سي زيد ابارتيان اي دو ا سي سولمون سي ان دو زيد ايت ايغال ا ان اي دو ا سي لو جروب دي زيليمون انفيرسيبل دو ا عطاوها لنا في الاول في لينونسي ديال لي في لا كيستيون 1 قالوا لنا اون ديزيني بار اي دو ا لو جروب دي زيليمون انفيرسيبل دو ا ان دو زيد عطينا لنا هو الموديل دو زيد او كار دونك هنا سي سولمون سي يعني عندنا نفس القضيه يعني عندي واحد باغ دوبل باغ دوبل امبليكاسيون دونك غادي بحال قبل اللي درنا لامبليكاسيون ديريكت اي لامبليكاسيون ريسيبروك دونك لا كيسيون 3 دونك غادي نمونتخي ولا كان زيد ابارتيان اي دو ا سيتادير انفيرسيبل دو لانو ا Si et seulement si n de z égale à 1. Voilà, n de z égale à 1. Donc, comme je trouve l'implication, je trouve l'implication réciproque. D'ailleurs, même qu'on a dit équivalence, comme je suis raisonné par double implication, ou bien qu'on a dit que c'est ça. Donc, la réciproque, on va supposer que N2Z est égal à 1. Donc, si N2Z, si N2Z est égal à 1, alors, donc, alors, N2Z, il y a le modèle de Z au carré, N2Z. Le modèle de Z au carré, je n'ai pas Z fois Z bar. Z fois Z bar, donc est égal à 1. Chnou dirt, réaouot, n'a pas qu'à taouid, moubèche, réaouot, le modèle N2Z, chnou ou le modèle de Z au carré. Donc si le modèle de Z au carré est égal à Z fois Z bar, est égal à 1. Donc il est qu'un Z, Z bar est égal à 1, il est directement Z est inversible, ou l'inverse de l'eau Z bar. Et par suite, Z est inversible d'inverse Z bar. يعني ان زد ابارتينا ابارتينا اي دو ا سي تادير لونسومبل دي لي زيل لو جروب دي زيلمو انفيرسيبل دو لانو ا دونك زد دانفيرس زد بار دابا غادي نرجعو لبار سويت زد ابارتيان الي كلير بار سويت زد ابارتيان او تو ا دابا غادي نرجعو لامبليكاسيون ديريكت دونك اون فا سيبوزي كو زد اي انفيرسيبل دونك سي زد اي انفيرسيبل Donc, il y a qu'un Z inversible. Donc, je n'ai pas inversible, il existe. Il existe. Z' appartient à A, tel que Z' égale à 1. On la norme, donc.
دونك ان ديال زد زد بريم كيساوي لا نورم دو ان سيتادير لاحظوا معايا بالنسبه لا نورم زد زد بريم لا نورم زد زد بريم نكتبوها سيمي نكتب كا باش تبان دونك سيتادير كو ان دو زد ان دو زد بريم ايغال ا ان دو ان كي ايغال ا ان انتر بارونتيز كا انا غادي نجيستيفي لاحظوا معايا الا مشينا حسبنا ان دو زد زد بريم دونك ان دو زد زد بريم ايغال دونك سي زد زد بريم او كاري كي ايغال ا زد او كاري زد بريم او كاري واش كتساوي هي ان دو زد ان دو زد بريم فوالا دونك نفس الشيء بالنسبه لان دو ان ان دو ان اش كتساوي هو الموديل حيت حيت الموديل في ار هي لا فالور ابسولي هي ان فوالا دونك لقيت ان دو زد فوا ان دو زد بريم ايغال ان دونك ان دو زد فوا ان دو زد بريم ايغال ان دونك الموديل دو زد دونك سوسي امبليك دونك ديجا ان دو زد فوا ان دو زد بريم ايغال ان دونك سيتادير كو ان نمبلاسيوها نديرو نو باج حنا ديجا قلنا ان ان دو زيد لاحظوا معايا في لا كيسيون بريسيدون شنو قلنا نرجع بعدا باش قلنا اور ان دو زيد شنو قلنا قبيله كيساوي ا او كاري موان ا بي بليس بي او كاري ياك ديجا قلنا هذا ديجا ابارتيان ا زيد ديجا ابارتيان ا زيد دو بليس حنا شنو كنعرفوا قلنا في لا كيسيون بريسيدون ابارتيان ا زيد اي اون ا مونتري اي ان دو زيد ديالنا اش كتساوي هي الموديل دو زيد او كاري يعني بوزيتيف اي ان دو زيد ايغال زد او كاري لو موديل دو زد او كاري اي بوزيتيف هو في زد او بوزيتيف يعني عنده افالور دو ان انسي ان دو زد حيت هو لا كيسيون بريسيدونت بين انه في زد ودابا على حسب ليكسبرسيون ديالو هو راه بوزيتيف ويسكي لي بوزيتيف وفي زد يعني انه افالور دو ان انسي ان دو زد ابارتيان ان دونك حنا شنو عندنا حنا عندنا ان دو زيد لاحظوا معايا شنو عندنا نكتب غير هنا باش نشرح عندنا ان دو زيد ان دو زيد بريم كيساوي ايغال ا ان وهذا كاين في ان وهذا كاين في ان حيت سو سي فري كيلكو سوا زيد هذا ريزلت بين ان ان دو زيد ابارتيان ان كيلكو سوا كيلكو سوا كيلكو سوا زيد دونك لو كا بوسيبل كاينه حاله وحده هي ان دو زيد كيساوي واحد هذه هي الحاله اللي ممكنه باش نلقى جوج الاعداد في ان في لونسومبل ان دو نومبر ناتوريل دو زونتي دو زونتي ناتوريل البرودوي ديالهم كيساوي واحد كاين عندهم كا وحده ان ان دو زيد ايغال ان دو زيد بريم ايغال ان اي باغ سويت هنا كتبت هادي غير رومارك ماشي مشكل نخليها هنا حتى باش حتى اللي قرا يعرف منين جات عندنا ان دو زيد هذا كاين في ان بارتيان انسومبل ان فوا ان دو زيد بريم دو ميم بارتيان ان دونك سو سي ايغال ا فوالا دونك اي بار سويت دونك سو سي امبليك دونك فورسيمون ان دو زيد ايغال ا
Voilà ce qu'il faut démontrer. Donc, je vais le montrer, ou n'est-ce pas la question. Donc, on va continuer. Donc, la question 4. Soit z est égal à a plus b plus gb appartient à a. Montrer que c n do a plus gb égale à 1. Alors, ab est différent de 0, 0. Et ab appartient à moins 1, 0, 0, 1 au carré. Donc, le premier, le quand a. B égale à 0, 0. Donc, faites le cas si. Donc, la question 4. C'est bien, ou le haja, bien, n de z, yani, le w. Ce qu'on différent de 0. Donc, par l'absurde, donc, soit z. Égale à a plus bg. Appartient à A. Donc, par l'absurde, supposons que N de Z supposons que n de z il y a n de a plus ip donc c'est mieux on va écrire on, car on a déjà par hypothèse attends on a par hypothèse que n donc si non, je m'explorerai si c'est mieux si tel que n de a plus bg égale à 1. Voilà l'objectif. Dès le premier, je vais vous dire que le couple AB est différent du couple 0, 0. Donc, le premier, je vais vous dire que la démonstration par l'absurde. Je vais vous dire que le couple AB égale à 0, 0 par l'absurde. Supposons que n supposons que le couple AB égale à 0, 0 donc je pense à la question AB le couple AB égale à 0, 0 donc faites le cas Z donc Z je n'aurai dit qu'on qui sait où 0 soit 0 plus 0g égale à 0. Donc, faites le cas, donc, n de z, le cas qui sert 0, n de z, le roi, 0, n de z, égale n de 0, si le modèle de 0 au carré, c'est 0. Pour qui sert 0, on fait le cas, n de z, on a fait l'influencé, c'est ce qu'il a dit. On a fait le z. Ça, c'est z. Donc, n de z, qu'est-ce que c'est 1 ou 9 ce que c'est 0? Impossible. Voilà, donc 1 est égal. Donc, absurde. Absurde. Donc, le couple AB est différent de 0, 0. Voilà, d'abord, nous avons comme le sou. Alors, c'est bien, on a AB, donc appartient. Donc, nous allons distinguer les cas. Donc, nous avons N. N. DL A plus PG. Donc, N de Z. Qui est égal à N. A plus BG qui est égal
دونك سي تيغال ديجا حسبناها هذا هو ان بعدا ايغال ان كي تيغال اكزاكتومون راه حسبنا ان شنو لقينا ان دو زيد حسبنا في السؤال لا كيسيون دو سي ا او كاري موان ا بي بلس بي او كاري هذه حسبناها ان دو زيد راه في لا كيسيون دو في لا كيسيون دو حسبنا ان دو زيد لقيناها كتساوي ليكسبريسيون هذا فوالا دونك عندنا هذه راه عطاونا في لي نونسي دونك ان دو زيد دونك قالوا لنا ان دو ا بليس اللي هي ان دو زيد ايغال ا ان دونك هنا غادي نديستينغي دوكا سوا لو برودوي ا بي بوزيتيف او بيان لو برودوي ا بي نيجاتيف دونك بروميير كا دونك لو بروميير كا سي ا بي بوزيتيف supérieur ou égal à 0. Donc, il est quand AB est positif. Donc, si je calcule A au carré, moins AB plus B au carré. Donc, ceci est égal. Il me clique une fois de la factorisation. Il y a A moins B le tout au carré plus AB égal à 1. Donc, A au carré moins AB est égal à A moins B. Voilà. Égal à 1. Donc, là, tout le monde, lequel est possible? C'est positif. C'est positif. Ou déjà, A ou B, c'est un qui est N. C'est positif. Juge l'adapte, donc, c'est un qui est N, c'est l'ensemble, c'est un élément de N. Ou c'est un qui est N. Donc, là, je dis juge l'adapte de N. Ou l'ensemble de l'homme qui est 1. شنو هما الحالات اللي ممكنه؟ اما ا بي كيساوي 0 ا موان بي كيساوي 1 ولا العكس ولا ا موان بي دونك لي كان لي بوسيبل ما عندناش بزاف د لي كا دونك عندي سوا ا اما ا كيساوي 1 وبي كيساوي 0 اما ا دونك سوسي امبليك دونك لي كان اللي عندنا حيت ديجا او ا موان بي راه كاين في ان و ا بي كاين في ان علاش جوج علاش ديت جوج الاعداد في ان ودرت لا صوم ديالهم ولقيتو كيساوي واحد اما راه واحد فيهم زيرو والثاني واحد ولا العكس دونك اللي كان لي بوسيبل دونك اما ا بي ايكال زيرو الا كان ا بي ايكال زيرو يعني اما ا ولا بي واحد فيهم كيساوي زيرو دونك اللي كان لي بوسيبل دونك ا بي ابارتيان دونك سوا اما ا واحد وبي زيرو ولا العكس ولا ا هي اللي زيرو وبي واحد الى عوضنا بي زيرو وبي واحد غادي نلقاو البرودوي ولا كاينه حاله ثالثه يكونوا ب ا كتساوي بي ايكال ان ا هي بي ايكال ان فوالا دونك سيد لو كا كاينه عندنا دونك عندنا تخوا د ليكا اما ا كتساوي واحد وبي زيرو ولا A égale à 0 et B égale à 1, ou bien A égale à B égale à 1. C'est le premier cas. Il est quand le produit AB est positif. Deuxième cas. Donc, deuxième cas. Il est quand AB inférieur strictement 0. Le cas de 0 est déjà dans la phase 1. Donc, il est quand si AB inférieur strictement 0. Donc, on a regardé l'astuce de ce qu'il y a. Donc, on dit A au carré. Donc, moins AB plus B au carré. On factorise A est égal à quoi? Si A plus B. Le tout au carré moins AB égal à 1. Voilà, nous sommes chez d'abord, on dit AB négatif. Donc, le minimum multiplié par le moins, on dit positif. Il y a un qui est 5000 N. Ou nous sommes chez A qui est 5000 N. Hits AB va déjà faire Z. Donc, on parle de la somme des juges de N qui est 1. Il y a 1 0 ou l'autre. Il y a 0. Ou il y a 1. ولا هذا واحد ولا خوف زيرو دونك لي كان اللي عندنا بوسيبل في هذه الحاله دونك سوسي امبليك
coût AP appartient. Donc, lesquels est possible. Donc, je vais vous dire déjà, Emma A moins 1 ou B 0. Voilà, donc moins 1. 0. Donc, où là B 0. A 0, B moins 1. Où là qui est le halet delta? Le halet delta, on a A égale à B égale à moins 1. Il m'a dit que je suis A. هي ناقص واحد و ب هي ناقص واحد فوالا مزيان دونك غادي نجمعوا هاد لي كاب بليكا كامل غادي نلقاو ست الحالات دونك نلقاو ست الحالات اما ا كتساوي دونك كونكليزيون كونكليزيون دونك ان دو زد كي تيغالا ان ا بلس بي جي égal à 1, si donc implique que le couple AB donc appartient. Donc les calliades, 1, 1, 0. Donc là, nous avons un AB qui est 0, il y a 1, il y a moins 1. Donc 0, 1. Donc 0, 1. Donc 1, 1. Donc, moins 1, 0. 0, moins 1. Moins 1, moins 1. Voilà, il y en a un B qui varie entre 0 et 1. Donc, on a au moins les cas les possibles. Donc, on a dit que nous avons. Nous avons un deuxième sujet. La question 5. Donc, la question 5, je n'ai pas le nom, c'est il faut déterminer l'ensemble des éléments inversibles de A. Il y a des éléments qui sont inversibles. Donc, soit X, on a juste les éléments appartiennent à l'anneau A. Donc, x, y. Donc, si x, y égale à 1, il est inversible. Si x, y. Donc, on a faudrait directement que c'est bas. Si x, y est égal à 1. Si x, y égale à 1. Il y a qu'un x, un élément inversible. Il y a qu'un x, élément inversible. Donc, dans A. Il n'y a qu'un x inversible dans A. Donc, d'après. Donc, déjà, je connais qu'il n'y a qu'un inversible. Je connais la question 3. Il n'y a qu'un inversible. Il y a un dialogue. Un de x égale à 1. Il n'y a qu'un élément inversible. Donc, la norme algébrique dialogue est égale à 1. Donc, si x, y est égal à 1 dans A, donc, un de x. Indu x égale à 1. Voilà, ces questions, c'est d'après la question 3. D'après la question 3. Donc, et la question 4, qui est atteinte, qui est la question 4. Il y a qu'un N2Z est égal à 1. Il y a un AB qui appartient. Donc, et la question 4, et d'après la question précédente, on peut conclure. Donc, c'est mieux notre soit z ou bien x égale a plus bg appartient à a. Voilà. Donc, et d'après la question précédente, on peut déduire donc le couple AB, donc les cas Likenin, les cas possibles appartient. Donc, je pense qu'il y a 1, 0. 0, 1. 1, 1.
Donc, moins 1, 0. 0 moins 1. Moins 1, moins 1. Voilà, donc, غادي نمشي نرمبلاسي اكس ديالنا، يعني نرمبلاسي العدد الاول شنو غادي نعوض اكس. الى عوضت هنا اكس بواحد و بي بزيرو في هاد الاول شنو غادي تلقى؟ القى هو القى واحد. الى عوضت هنا اكس ب ا بزيرو و بي بواحد غادي نلقى جي. هنا شنو غادي تعطيني؟ غادي تعطيني واحد زائد جي. غادي نمشي نبقى نبلاسي او بي، وهنا غادي نلقى لي زيليمون كي سون انفيرسيبل، كي سون انفيرسيبل دو دو لي زيليمون انفيرسيبل. غادي ندير هاد النقطة اي دو ا، اي دو ا، حيت ريسيبروكمون اون بو فيريفي كو لي زيليمون ان موان جي جي سون دي زيليمون انفيرسيبل دو لا نو ا. دونك لي زيليمون انفيرسيبل دو ا، دونك غادي نومبلاسي الكوبل الاول واحد زيرو غادي يعطيني، نمشي نومبلاسي لو ا باغ لو ان ان اي لو بي باغ زيرو، دونك جوري ان. لو دوزيام اليمون سي G. Donc le troisième élément 1 plus G. Donc le quatrième c'est moins 1. Donc moins G. Moins 1. Moins G. Voilà. Donc on a donné les éléments inversibles de l'anneau. Donc c'est exactement une clinique. Bon, on peut l'écrire sous forme. Donc c'est exponentiel DLI. 2pk sur 6. Voilà. Tel que k entre entre 0 et 5. Voilà. يمكن لي كاع نخليهم غير هكا بلا ما نحتاج، ممكن انا نخليهم غير هكا الجواب صحيح ديالي بلا ما نسلي ما باتلوش هكا. دونك انا حددت لي زيليمون انفيرسيبل هاد لانو هادي. اللي عنده شي سؤال اكتيفي الميكرو ويسول، اللي عنده شي سؤال مرحبا ياكتيفي الميكرو ويسول. مزيان، دونك سينو غادي نكمل ندوز ليكزيرسيس 3. دونك اون باس ا ليكزيرسيس 3. دونك اون كونسيدير sur R carré la relation R définie par A et B, le couple AB en relation avec CD si et seulement si A moins C inférieur ou égal à D moins B. Vérifie que R est une relation d'ordre. Cet ordre est-il total? La relation d'ordre, la relation réflexive, antisymétrique et transitive. Donc, dans la relation, la réflexivité, donc l'exercice 3, donc, pour la première question, donc R est réflexif. En effet, donc soit donc on a un couple du couple A et B. Donc en effet, donc c'est mieux que ce que vous avez dit. On dit A moins A. On dit que c'est 0. Donc qui est inférieur est égal à B moins B, qui est égal à 0. Donc le couple AB, en relation avec le couple AB. La relation est réflexive. Donc AB est en couple avec le couple AB, en relation avec le couple AB. Donc la relation est réflexive. L'antisymétrie. Donc R est antisymétrique. En effet, R est antisymétrique.
En effet. Voilà, donc, radin comme l'eau. Donc, le couple, soit. AB, CD, donc sont appartiennent à R carré. Voilà, appartiennent à R carré. Donc, je n'ai donc, il faut montrer que, tel que AB en relation avec CD et CD en relation avec AB. Relation avec AB. Donc il faut montrer que A égale à C et B égale à D. Donc je dis A B en relation avec CD. Voilà, donc et CD en relation avec AB. Voilà, donc ceci équivalent à dire. Donc, je n'aurai le cas. L'oula, je n'aurai A moins C. A en valeur absolue inférieure ou égale. On applique cette définition. Je casse A et B en relation avec CD. Je casse la valeur absolue de A moins C elle est inférieure ou égale à D moins B. C'est un effet. Il est qu'un. La deuxième relation, la valeur absolue de C moins A est inférieure ou égale à B moins D. B moins D, on peut factoriser le moins goal, il y a D moins B. Donc, l'achat de positif, ou sera donc, on dit A. لاحظوا معايا غادي نكتبها غير هنا باش ما نكتبها ديريكتوم باش نافونسي غادي نشرحها بعدا شنو عندي هاد ا موان سي ياك صغر من هاد العدد اللي هو دي موان بي وفي نفس الوقت صغر من الموان ديالو هو بوزيتيف وصغر من واحد العدد وصغر حتى من الموان ديالو دونك اوتوماتيكمون حيت هاد العدد هذا راه بوزيتيف وصغر من دي موان بي وفي نفس الوقت من الموان ديال دي موان بي هو بوزيتيف يعني عنده كوحده يعني ان هاد ا موان سي اون فالور ابسولي اللي كيساوي زيرو وحتى هاد دي موان بي حتى هو كيساوي زيرو حيت زيرو هو لي بوزيتيف ونيجاتيف او ميم طون هو الموان ديالو اللي كبر من الزيرو يعني هاد العدد هذا كيساوي زيرو علاش حيت قلنا ما كاينش شي عدد اللي هو النيجاتيف ديالو يعني لوبوزي ديالو كبر من الزيرو ما يمكنش يكونوا بجوج بهم صافي الا كان كيساوي زيرو دونك هاد لي دوكا اللي عندي هنا انسي دونك شنو تعطيني مباشره غادي نمشي نكتب ان هاد العدد اللي هنا حيت صغار من دي موان بي وفي نفس الوقت من لوبوزي ديالو اللي هو موان دي موان بي دونك اوتوماتيكمون دونك كتعطينا بان لا فالور ابسولي دو ا موان سي ايكال ا زيرو اي D moins B égale à 0. C'est-à-dire que A égale à C et D égale à B. Voilà, donc on a montré que le couple AB est égal au couple CD, c'est-à-dire la relation est et antisymétrique. D'abord, la transitivité. Montrons R est transitive. En effet. Donc, un ardu soit A et B. C
et D. E et F. Donc appartiennent à R carré. Tel que. Donc, on a A et B. Donc, le couple AB est en relation. AB est en relation avec CD. Ou CD est en relation avec EF. Il faut montrer que le couple AB. Il faut montrer que le couple AB a une relation avec EF. Voilà, donc, à dire la dernière, c'est de montrer la transitivité. Cette relation qui marque la relation d'ordre, ça se fait les trois les conditions réflexives, antisymétriques et transitives. Donc, c'est le couple AB en relation avec EF. Donc, l'inégalité triangulaire, la rappel, l'inégalité triangulaire, c'est que quel que soit X, rappel, l'exercice, l'inégalité triangulaire. Donc, quel que soit x et y dans R, quand on a fait la valeur absolue de x, plus ou moins اخ عبد الغفور طلعت في الطابلت واش عندك ما عرفتش نكمل اليوم اخي ولا
راه غير وقع واحد ديجا ديشارج عليا وصافي راه غير وقع هادشي. دونك نكملوا لا كوريكسيون. دونك فين وصلنا؟ هذه اللي بغيت نابليكي غنابليكي هنا لينيغاليتي تريونغولير. لينيغاليتي تريونغولير اش كتقول لي؟ انه كيلكو سوا اكس اي كيغا بارتي انا ار ديجا راه كنعتقد راه بزاف كيعرفوها بارتي انا ار. دونك يكون عندي لا فالور ابسولي دو اكس بحال بلس بحال موان نفس الشيء ايكغيك الي انفيريور او تيغال لا فالور ابسولي دو اكس بلس لا فالور ابسولي دو ايكغيك. فوالا دونك هادي اللي نحاول نابليكي دابا. انا كما قلنا باغي نبي بان الكوبل ا بي اون غولاسيون افيك لو كوبل او اف. دونك نمشيو نديرو ا بي. دونك ا بي اون غولاسيون افيك سي دي اي لو كوبل سي دي en relation avec EF. Donc, je vais dire ceci équivalent à dire que donc, l'oula, je vais dire que A, la valeur absolue de A, A en relation avec CD, c'est-à-dire la valeur absolue de A moins C, il est inférieur ou égal à D moins B. Donc, tenez, il y a la valeur absolue de C moins E, il est inférieur ou égal à F moins D. Voilà, donc là, je vais dire que je la valeur absolue de A moins E. Donc la valeur absolue de A moins E égale à quoi? Donc c'est la valeur absolue de A moins C plus C moins E en valeur absolue. دونك سوسي ان في او تيغال. لاحظوا معايا غادي نابليكي شنو درت هنا. غير زدت موان زدت سي ونقصت سي جاجوت اي جو روترونش لو سي. دونك غادي نابليكي لينيغاليتي تريونغيلير. غادي ناخذ اكس هو هذا وهذا هو ايكغيك. هاد لينيغاليتي تريونغيلير اللي درت لها رابيل غادي نابليكيوها. غادي ناخذ اكس هو ا موان سي وغادي ناخذ ايكغيك هو سي موان او. دونك سوسي ان في او تيغال ا moins C plus C moins E. أنا شنو كنعرف؟ كنعرف بأن A moins C صغر من ياش. هاي عندنا A moins C on valo A moins B دونك هنا C moins E. دونك خصنا غادي نزيدو مازال جو بونس مازال خصنا نزيدو باش نأبليكيو A moins C. فوالا سي با لو B سي C هنا C voilà on a c moins e voilà c'est a et b en relation avec cd c'est-à-dire a moins c il est inférieur ou égal à d moins b voilà il est là voilà a moins c il est inférieur ou égal à d moins b bien donc là on va remplacer had a moins c en valeur absolue il est inférieur ou égal à d moins b on va remplacer had a moins c en valeur absolue il est inférieur ou égal à d moins b plus how many la valeur absolue de c moins e il est inférieur ou égal à f moins d ou هذا شحال كيساوي هذا سي تيغال ا f moins b. Voilà donc on a montré ainsi donc شنو وصلنا ان a moins e en valeur absolue il est inférieur ou égal à f moins b. Et par suite, le couple AB est en relation avec EF. D'où, c'est-à-dire la relation est transitive de voilà, nous y en bas de Kaluna. قالوا لنا سيت اوردر سي سي اون غولاسيون دور. قالوا لنا سيت اوردر سي توتال. شنو معنى توتال؟ يعني ان لي زيليمون سون كومبارابل دو زاد. يعني شديت جوج لي زيليمون واحد جوج لي كوبل مثلا اكس او بي
مع السي دي خصني نلقاهم كومبارابل شي معنى سوا اي بي اون غولاسيون افيك سي دي او بيان سي دي اون غولاسيون افيك ا بي هذه هي الكومبارابل يعني علاش دي دو زيليمون دو كوبل دونك سوا ا بي اون غولاسيون افيك سي دي او بيان لو سي دي اون غولاسيون افيك ا بي هنا غاد لوغد هذا لاحظوا معايا دائما ملي كيكون لا كيسيون حنا سولنا ايتيل توتال دونك لا نيغاس لا ريبونس نيجاتيف حيت كي كان لوغد توتال يقول لك مونتري كو لوغد اي توتال بالكون لا كيسيون ديريكت دونك غادي ناخذ هنا واحد كونتر اكزومبل واحد ديال دو زيليمون كي نو سون با كومبارابل دونك لوغد بارسييل الا ما كانش توتال يعني لا نيغاسيون غادي يكون لوغد بارسييل اون ايفي نقولوها لوغد اي بارسييل اي بارسييل اون ايفي حيت لا كان لوغد ني با توتال كنقولوا بان لوغد اي بارسييل لوغد اي بارسييل اون ايفي اون ايفي 3 1 دخلنا هاد لي دي زيليمون 3 اي 1 اي 6 6 هاد الكوبل هذا 3 1 اي 6 اي 1 نو سون با كومبارابل ne sont pas comparables en effet. Ne sont pas comparables en effet. Donc, par l'absurde, on va supposer que 3A est en relation avec 6A. Par l'absurde, donc si, donc il est qu'un 3A. En relation avec 6A. Donc, ceci implique donc 6 moins 3, donc c'est moins donc 6 moins 3, il est inférieur ou égal à 0. C'est la même chose, donc 3 moins 6, il est inférieur ou égal à 0. C'est-à-dire, donc ce qui est impossible, il y a la valeur absolue de 3. Donc, ceci est impossible, donc, car c'est 3. Donc, car 3 inférieur ou égal à 0. Donc, impossible. Donc, de même, le couple 6-1 et le couple 3-1 ne sont pas en relation. Il n'y a pas le 9-6, impossible. Donc, de même, si... 6, 1 en relation avec 3, 1. Ceci implique que donc 6 moins 3 qui est égal à 3. Donc il est inférieur ou égal à 0. Donc c'est impossible. Et les deux couples ne sont pas comparables et par suite. L'ordre n'est pas total, c'est-à-dire l'ordre est partiel. Lequel l'ordre total, les éléments que l'on sont comparables. Nous avons juste les éléments, soit x en relation avec y ou bien y en relation avec x. Voilà, et par suite, l'ordre est partiel. Donc maintenant, on passe à la deuxième question. Donc, soit alpha et bêta appartiennent à R carré. Donc, représenter l'ensemble du couple X, Y appartiennent à R carré tel que X et Y ont une relation avec AB. L'ordre total, quel que soit X, l'ensemble, R est une relation d'ordre sur un ensemble E, R. Relation, une relation d'ordre sur E. B
باش نبين بان لوردر توتال شنو خصني نبين بانه كيلكو سوا اكس ايغريك ابارتيان ا او سوا اكس اون ريلاسيون افيك ايغريك او بيان او ايغريك اون ريلاسيون افيك اكس. هنا في هذا لوكا ديالنا بيننا ان لوردر بارسيال يعني بيننا ان لو كوبل 3 ان اكس n'est pas en relation avec y, y n'est pas en relation avec x. Donc en général, l'ordre total sur un ensemble E, l'ordre R est une relation d'ordre, R, l'ordre est total, x, soit x en relation avec y, ou bien y en relation avec x. Voilà, donc... هذه اللي كنعتقد كاين شي سؤال اللي عنده شي كيسيون اكتيفي الميكرو يسول الا عنده شي سؤال واحد اخر ولا يكسبوا ماشي مشكل نقرا لي كيسيون اما يكسبوا لنا ولا اكتيفي الميكرو يسول ما عنديش مشكل. دونك فوالا دونك الا ما كانش دونك الا ما كانش دونك نكملوا donc là maintenant la question comme là donc un deuxième sujet 2 soit alpha et bêta appartiennent à R carré on a représenté l'ensemble x y appartiennent à R carré quelque x y en relation avec alpha et bêta donc on a rien distingué les cas ça fait donc la question maintenant ça je vais analyser ma salle donc on a il suffit d'étudier le cas donc la deuxième question donc les x y appartient à R carré tel que X est en relation le couple X, Y en relation avec alpha, bêta. Donc toujours le alpha et bêta est fixé. Donc je n'ai X le couple X, Y en relation avec le couple alpha, bêta, c'est-à-dire que la valeur absolue du X moins alpha inférieur ou égal à bêta moins y. Voilà, bêta moins y. Donc, il y a de l'ensemble, il y a de la gamma. Il y a de l'ensemble, il y a de la gamma. Et puis, je me cache, je me cache, c'est ça. Il y a de l'ensemble gamma, ou il y a de l'ensemble chez A. Il y a de l'ensemble, il y a de l'ensemble. Voilà, il y a de l'ensemble grand A. Et puis, je me cache, la gamma, mais je me cache, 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 je me cache. Voilà, donc, il y a de distinguer les cas. لاحظوا معايا إذا كانت سي دونك هنا على حساب لي فالور ديال إيكغيك إذا كان سي إيكغيك إيكالا حيت ألفا وبيتا فيكس باغ كونتخ لو إكس إيكغيك راهم كيفاريو دون إر كا دون إر